En ég komin í samband við Rússland og Einar Guðmundsson hjá mér á línni, góðan og blessaðan daginn. Já, góðan daginn. Hvað að frétta ykkur frá Rússlandi? Það allt að frétta hérna í Katarínu borg. Já, það ekki? Jó. Þið hafi heldur betur farið út vel undirbúnir til leiks. Já, já, þetta búið að ganga vel og við erum bara búið að leggja rosa mikla vinn í þetta lið og hérna að hæfa vel og geta mikið allt sumar, þannig að þetta small allt saman og nú erum bara konar í undarhúslið. Nú eru leikmenn hjá þér bæði frá IBVF og frá Selfossi og sjúkraþjálfarinn eitthvað líka, öllum góð kunnur hér á Suðurlandinu. Já, já, þeir eru þetta Elvar og Ómar frá Selfossi og Hákon Styrmilsson og Lökkvi Dan frá Vestmanni. Þannig að sunnlendingar eiga þetta sex fulltrúa, þessu teimi henni kringum þetta. En þú ert búin að vera með liðið í hvað mörg ár? Ég búin að vera þetta liðið í fjögur ár. Í fjögur ár? Já. Já, og svona aðeins gefist tími til þess að slípa strákana til? Já, já, við erum búin að spila mikið, við taldist nú til þetta og við erum búin að fara í nýju utanlandsferðir á þessum fjórum árum og hérna í fyrra skepptu Evrópumeistara móti og urðum í níunda sæti og vorum pínu svektið með það og vorum pínu óhefnir, við töpuðum hérna leik í leik sem við máttum ekki tapa og hérna við vildum gera betur á þessu móti. Já. En hvernig hefur ferli gengið fyrir sig síðan að þið fóruð út og hverjar voru svona væntingarnar ykkar hálfur vegna þess að nú lendið þið í rauninni í erfiðum riðli og byrjuð á því að keppa við svona erfiðar lið? Já, af því að við erum bara í níunda sæti á Evrópumeistaramótinu fyrra þá vorum við í fimmta styrkleika þegar var dregið í riðil. Þannig að við komum inn sem næst lélegasta lið að menn töldu og hérna svolítið gaman núna eru sko Slóvenía, Frakkland Spátn og Ísland eftir og slóvalega Frakkland og Spátn voru öll í fyrsta styrkleik og hafa haldið sínu en við komum úr fymta styrkleik og komum með fjóra bestu. Hver galdurinn við þetta allt saman? Bara vinna, það er bara gamla góða, það er bara vinnu sem ég og það er bara ævalið rosalega mikið, þeir eru bara að leggja rosalega mikið á sig þessi strákar. Og auðvitað eru þannig hæfileika líka en hérna þetta fyrst og fremst bara æ og vinnusemi sem að skila þessu. Við erum búin að vera saman í 48 daga í sumar. Þannig að þú veist, það bara alveg saman okkar það menn taka sér fyrir hendur. Ef það ekki vinnusemi þá hérna, þá verður engin árangur. Hefur verið spáð í öll smáatriði? Já, já, endalaust verið að spáð í smáatriði. Ég til dæmis núna fyrir fram að tölvuna, ég er að horfa á þriðja handbóltaleikir minn í dag af slóðunum og við erum að fóra fund núna eftir korter og hérna svo er hlóði matur við tókum, horfðum á slóðunum í Noregur í gær og það 1-2 í dag og 1-2 á morgun þannig að þetta meira heldur en bara 6 tími inn að vinna vellinum. Já, nokkulega. En hvernig nú svona liðsheldin hafa þessi strákar sem úrst að þjálfa akkurat núna verið að spila lengi saman? Já, og svona kjarnin úr þessu er eiginlega búin að vera saman allir þessi fjögur ár. Við þekkjast voru rússalega vel innbyrðis og náttúrulega eru það mikið saman á hverju ári. Við erum saman öll jóla, alla páska og öll sumur og hérna þeir þekkjast orðið út að inn og eru náttúrulega búin að vera mikið saman á hótelum og þetta er óbúslega góðir hópur, þetta er úrlega rólegir og góðir strákar, prúðir, þannig að hérna þetta gengur allt mjög vel fyrir síðan. Hverjir eru svona áherslindar á æfingum núna? Eru það eitthvað aðra seldrunar hafa verið? Já, við tókum náttúrulega bara létta æfing í dag og hérna bara aðeins að labbiðu nokkur atrið og svo náttúrulega að láta þá heima sig sem hefði spila minna. En hérna við erum bara klárir og heldum bara áfram að spila okkar leik og sjáum hvað það skilur okkur á móti Slóvenju. Þeir eru gríðarlega sterkir, þeir unnu Ólympía hátíð æskunar hérna 2013 og Ólympía leika æskunar í Peking í fyrra, þannig að þeir hafa tvö gull undir bestinu, þannig að þeir verða mjög erfiðis. Þannig að þið vitið að það alveg hörkuleikur framöndan? Já, já, alveg klart mál. En þetta svona ekta spurning, hvað fá drengirnir að gera svona á milli leikja svona fyrir utan að hvíla sig? Ég lasa eitthvað að þeir verða nú eitthvað að læra rússnesku. Nei, sko, þetta er voðalega mikið hangs, sko, þessi bransi snýst þú að mikið um að býða, það er verið að býða eftir mat, það er verið að býða eftir fundi, það er verið að býða eftir æfingu,
og menn vera bara, ég segi þetta, menn vera svolítið verið flinkir í að bíða Já. Og hérna, auðvitað á leiktugum eru menn bara að hvíla sig og undirbúa sig og horfa á klippur og annað en þeir hafa, við hefum nú farið hérna í eina eða tvær skoðanaferðir og þeir hafa nú farið í mollið og hérna og svona sem nú hérna rétt hjá og bara skoða þessu í borginni, þetta nú fleikna stór borg hérna með 1,5 milljón íbúa þetta stór borg sem í hérna En hefur U19 lið komist áður í sem sagt undan úrslita leik á HM? Já 19-árgangurinn á 2009 sem ég þjálfari við náðum silfurverðlaunum í Túnis 2009 og þar voru Ragnar Jóhansson og Guðmundur Árni Ólafsson frá Selfossi í því liði, Aron Pálmason og fleiri, þannig að við þá fórum í úrslitaleik og töpuðum fyrir Króatum í úrslitaleik þá Glæsilegt. Það eru gaman að fylgjast með á morgun og ég veit að eru margir sem eru að fylgjast með leikjunum inn á netinu Já. Eða bara synda geti ekki séð þetta í sjónvarpinu Já Ég nú að standa sér úrsættir en ég sína þetta og hérna við finnum alveg vel fyrir því að það vel fylgst með þessu og hérna fáum hlýja kveðjur og mikla kvartninga heiman við finnum alveg fyrir því En svona í lokin einar markmiðin framöndan Markmiðin? Já Þetta ætlum okkur bara alla leiðir eigum möguleika því en við vitum að það mjög erfitt en við munum leggja okkur bara alla fram og halda áfram að spila okkur leik og sjá hvað það skilur okkur það hérna en ég sagði við á fyrir konu undanúrslit á heimsvistur á móti þegar sumir eitthvað kannski ekki aldrei eftir að vera í þessari stöðu og hérna það ekkert margir íþróttir með sem komast í það að vera á topp 4 í heiminum einhver tíma, þannig að þeir eru að njóta augnablisins og hérna og nýta sér þetta tækifæri og gefa sér alla í þetta verkefni Við sendum ykkur góða ströma hér að heiman og ég veit að þið eru held ég með fulla vitundum að það eru allir að fylgjast með ykkur Ok, takk fyrir það Takk fyrir þetta, gangi ykkur vel okay. Bless, bless.